Ayusin natin buhok mo. Huwag kang punta dyan. Dito ka lang. Dalang. Oh. Ay, saglit. Ganda dapat. Ganda. Saglit lang. Ay no, mama. Oh, ganda. Paganda. Ay, what? Tanggalin. Ano ba to? Yan. Ah. Wag. Yan na. Yan. Tingin. Oh, wow. Dali lang. Asan na yung dal ni Camille? Wow, ganda. Ganda. Ayun o, kita ba? Ganda naman ang dal niya. Payong muna, payong. Ito ka, para makita. Wala, wag mawakan. Wow, ganda oh. Bawal lawakan. Ayun na si mama. Mama! Ay, natanggal na naman. Oh, sino yan? Wow, ganda. Ay, ganda. Ganda oh. Daming regalo oh. May magkamukha pa oh. Oh. Wow. Wow. Gina. Ano ko, nahulog na. Nahulog. Huwag mong hawakan, Camille. Ayun na, kunin mo na si Michiko. Michiko, nasan si Michiko? Ayun, kunin mo si Michiko. Ayun, dali, kunin mo na, dali. Kunin mo si Michiko. Dali, lain mo. Hila, akyat. Oh, yakap mo si Michiko. Allah. Allah. Oh, Allah. Yakap mo si Michiko. Yakap. Ay, sus. Yakap naman niya. Yakap naman si Michiko. Oh. Aileen yan na. Oh. Hi, mama. Flying kiss. Mwah. Oh, bless ako, bless. Oh, galing. Appear. Ay, appear, gay. Kiss, papa, kiss. Kiss na lang, papa, kiss. Mwah. Yakap, papa, yakap. Oh, Jesus. Ay, hindi na. Sige na, oh. Oh, sige na. Laro. Ay, ano to? Ito pa, oh. Wow. Si Winnie. Ayan pa, oh. Dami, oh. Ayun na yung sumasayaw dun, oh. O, ito na. Si Michiko. Kausapin mo si Michiko. Dali. Oh. Ay, sus. Camila. Uy, ito, yakap mo din siya. Ito rin, yakap. Yakap mo rin, Camille. Ay, sus. Pakit. Pakit naman ng bata. Oh. Oh, yakap mo na to. Ito rin. Ako rin. Ay, sus. Alo? Inaantok ka na ba, ha? Anong oras na ba? Ha? 9 o'clock? Uy, sus. Gustong-gusto naman, oh. Uy, sus. Gustong-gusto ng bata. Oh. Oh. Allah. Bye-bye, mama. Last na to. Wala na. Ito na lang yung kaya. We love you.